O20S que no funciona el audio multimedia. No sé por qué, pero no funciona. Te vas a pinche YouTube. No sale nada. Lo que tienes que hacer es ir a Play Store. Descarga esta aplicación chuta que se llama desactivar auricular. Abres y das clic aquí y solito se activa. Vamos a probar a ver si que funciona. Ahí está. Listo, señores, ahí está funcionando al 100. Siempre y cuando esté activada. Si cierras, ya otra vez vuelve lo mismo. Entonces es una opción para no borrar la información. Si lo reseteas de fábrica se borra toda la información. Entonces con esa aplicación ya puedes solucionar ese problema.